بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما صدق الله العظيم. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हमदा शुक्र कुरनी गद कीर्तिवंत अल्लाह सुब्हानहु व तआलाया सलवाता सलाम लेब्बुं एदि दुआ कुरनी मी उम्मत गे मैं नबिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अदिन सलवात गे कलेगे फान गे आल असहाबुन शामिल कुरम दिवे राज्य गे इज्जत तेरे रईसुल जमहूरिया डॉक्टर मोहम्मद मुइज तौलीमी वजीर डॉक्टर इस्माइल शफीउ दौलत के वजीरों दिवे राज्य के कैडेट हरकाताई स्काउट हरकाताई अदि गाइड हरकातु के इसवेरिंग रस्मियात का बावर वडागनवा इम्हा इज्जत तेरिंग अदि लोबवती दारिवरुं अस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु स्कूल दारिवरुं कैंप कुरा सरहद हुळु मगे रस्मियातंग इम्हा बेफुन्न मरहबा दन्नवा हासगोतेग्गा मी उफावेरी रस्मियात शरफेरी कोद्देउमा दिवे राज्य के इज्जत तेरे रईसुल जमहूरिया डॉक्टर मोहम्मद मुइज वडागन दिव्य कमटका वरन इहलास तरी कमाइक मरहबा शुक्र दन्नवा आदे मियादुगे मी रस्मियात की स्कूल दरिवरुं कैंप कुरा सरहद हुळु मगे उफावेरी रस्मियात आदे कैडेट हरकाताई स्काउट हरकाताई अदि गाइड हरकातुगा ग्रेटर माल एरियागा इतंग हास दरिवरुं हरकत तरिव मुंदायरु मि दरिवरुं कैंप दाणे तने नेति गिन अहरुतके वणि वेफा मितिंग हरकातुगा वेस कैंप कोग्ගෙන් इतुरु हरकतंग हिंगुमकी कुम्हेन लाजिम कमक वायरु मिफद कमक गोतें होदि फानेति मिहा गिन अहरुतके वेගෙන්දිමකි අල්මෙන් නොහණු හිතාම කුරමුන්දිය කමෙන් नमविस मियदु मि इफ्तिताह कुरेविගෙන්දා कैंप साइट आयको मिदन्नवि कंतकं हल्ले लिबिගෙන්දිමකි मितिंग हरकातुगा बायरे फा मिहा दरिवरुन शाय एदरिवरुंगे बेलनेवरिन नुहणु बोडु उफल्ले लिबिගෙන් दाणे कमें मिकं अल्मेन मगफै कोद्देवि कमटका अदुगे सरकार वकिंग हासको कैडेट स्प्रीम कमांडर अदि चीफ स्काउट रईसुल जमहूरिया डॉक्टर मोहम्मद मुइज़ं एम्मेहा कैडेट उन्नाई स्काउट उन्नाई गर्ल गाइडुंगे नमुगा हिफेटुमेन्ने शुक्र दन्नवा मैं हिसाबं अल्मि दन्नवालनी मि रस्मियात प्रोग्राम हमजे हिफावागोई रस्मियात फेशमुगे इज़नें एदि दन्नवी एनसीसी वारंट ऑफिसर ग्रेड के महदी अहमद एफओ किरित गुरुआन के बरकातुं रस्मियात फट्टा देवी कैडेट सर्जेंट फातिमा आइनी मोहम्मद सुहैर मि रस्मियात उशालमु मिदनी अरुण एनसीसी फर्स्ट लेफ्टिनेंट अमनती नाशा रस्मियात गद्दें ओन्नानी तौलीमी वजीर के वाहक फुर्देकेवुं रस्मियात हाजिरिनाई मुहातब को वाहक फुर्देकुमंग एदि तौलीमी वजीर डॉक्टर इस्माइल शफीउ गारिहुं एदि दन्नवा इज़्ज़तेर वजीर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन राज्य के इज्जत रईसुल जमहूरिया डॉक्टर मोहम्मद मुइज एमन फान गे कैबिनेट गे वजीर अरुण मेंगे यूनिफॉर्म बॉडीज गे
is befulnai dariwarunnai adi mi jalsa mi rasmiyat ballava mungindawa emha befulun assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh shakkene rais nedaki awul minna war ufa verduwa fanara warakan ahara war gina duwas vejje madrasa kudinge camping ground male sarhaddum diyata fanara ahara fahuga dariwarunna ekeki honarai kaapiliyatu ta di ekudinaki ei eki honarta libifawa kudinge gotuga battan kurumattaka agunu menge uniform bodies cadet scout girl guide ki muhimmu harakatake kama manikfanu gabul fulu kurawani eya ekuga e harakata kuriya gandu mattaka warar ekashigem wa bimen agunu na miyadumi hamaje henge midiyai miya ekuga agunu ummidu kurani meeting uniform bodies ge harakai ves ihuna wore forgama vegendanaye adi kembu kuruma eki field trips takuga beenun kurane rasmi tane ama vette kodinna libifa otumaki ei ham yaginu wes berenne verinna wes libene hin ham johome algon menge uniform bodies ge harakat kure gendawa mudarrisun nashai is befunna wes libigendane war muhimmo war beenun teri kame miedu hagigatuga algon hasil wege midiyei miya ekuga ham rais algon faha kollam beenun mi camping ground aki mi site aki mi tawli mi ekeki haraka bes hingane ground ek gotuga onnani abadu cadet abadu scout nuwata girl guide camp ganu tibbawan fisheries science trip kam fisheries mi science trip kam ga yesme adi tima vetta gule gotun hada ekeki kudin hada dirasa takkam ga yesme adi hama eya ekuga hafta banduga bereniverin dariwarunna ekuga ඒ බෙරණෙවරින් දරිවරුන්නා මාහවලුන් උගන්නා දිනමට්ටක බේනුවා එකි ඉවෙන්ට් අත්තක එකි හරකත්තක කම් ගාවියස්ම ඉරාද පෙරවියාමු මි කැම්පින් ග්‍රවුන්ඩ් අගුණ බේනුම් කරමු ගෙන්දාන ජුම්ල ගොතක හම වනිෆාන අගුණ දන්නවලම් බේනුවනි අගුණ මෙන්න හම දෆා දෙවාෆා වා ගොතන් අගුණ මෙන්න මි මන්ෆාන තසවර්ග හිමිනේ ගොත බේනුම් වනි අගුණ මෙග තුත්තු කොදින්න කීවෙස් හම weekend uga metanan ice king ekek harakatan amilla gotum wes aila taka ekuga ham kuriya genda tanege gotuga battan kurevi gendan advese faro hama raisa war bol shukur tannawan ati agun ummidu kurani agun menge uniform bodies ge harakat takum wes madrasa school takum wes war furham gotega mitam beenum kuramun danakuma assalamu alaikum शुक्रिया इज्जत वजीर रस्मियात का दें ओनानी स्कूल दरबारों कैंप कुड़ा सरहद रस्मी को हुलवा देवों स्कूल दरबारों कैंप कुड़ा सरहद हुलवा देवों मशाई कैंप साइट बल्लावाल देवों मंगे दिव्य राज्य के इज्जत रईसुल जमहूरिया डॉक्टर मोहम्मद मुइज गैलियों बद अदबर का मैं की दंडवा इज्जत रईस Realmente besunang mewago tamne ganastani sko dariwaron kem pura sarahad kulo mataka me bawa khas rasmiyat ada me sarahad lo fade wafemni reso jamhuriya Dr. Muhammad Muisadi mewago tamne korea gendani ma camp site reso jamhuriya ballawalevun ada wasir gawaflugas faha kurevene male sarahad duga adi rajya belias mi kamaki hama wara muhimmo kamekan egutam hama girl guide kedeta ada hama uniform body takon amigota camp kurumataka khasa sarahad dennetta gaganaka fanara baraka aharu ve fawakan wazir ke wah kulgavani faha kurawa fehinkam cross road kame tarige kurevigendia camp site ayekiga hama mi uniform body taka adi hama school takku ke field trip ta me devamataka ve sama muhimmo sarahad delli begalo fasehatan libegendanika wazir wani faha ga kurawa fa කෙරේට ස්කවුට් ආදි ගයිඩ් කි හම දිරුන්ගේ එකි හොනට තරගේ කොඩුමටක
ವರ ಮುಹಿಮ್ಮು ಹಮ ದೌರಂಗ್ ಅದಾ ಕುರಂ ಮುಂದ ಯೂನಿಫಾರ್ಮ್ ಬಡಿ ತಕೆತ ಫಾಹ ಕೊರವೆ ದರಿವರು ನಮ್ಮ ಬೇನು ವಾಯಕೆ ಕುಣತ ದರಗಿ ಕೊದ್ದೆಮ್ಮ ಆದಿ ಹಮ ದಿರುಂಗೆ ಕೇಕಿ ಕಹಲ ಹುಣರು ತ ದಸ್ ಕೊದ್ದಿನ ಮಟ್ಟಕ ವರ ಮುಹಿಮ್ಮು ಮಸಕೆತಕೆ ಕೊರ ಯೂನಿಫಾರ್ಮ್ ಬಡಿ ತಕೆ ಗೊತ್ತದ ಅಲ್ಮೆನ ಹಮ ಫಾಹ ಕೊರವೆಗೆ ಮೇತಾನೆ ದಲ್ಮೆತಿ ಬೆಫನಾ ಹಮೆ ಅವಾಗ ತೊಮ್ಮೆಗೆ ನೆಸ್ತೀನಿ ಕೆರೆಟ್ ಸ್ಕೌಟ್ ಆದೆ ಹಮಗ ಗೈಡ್ ಆದೆ ಹಮ ಮಿನೋಂಬೆಸ್ ಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ಫೇಲ್ ಟ್ರಿಪ್ ತಕ ದಾರಿವರು ನಮ್ಮ ಬೇಣುವ ಕ್ಯಾಂಪ್ ಸೈಟ್ ತಡಕ್ಕೆ ಕೊರೆವಿ ಕ್ಯಾಂಪ್ ಸೈಟ್ ಹೊಳುವಾದೆ ತಮ್ಮಿ ಕ್ಯಾಂಪ್ ಸೈಟ್ ಹೊಳುವಾದೆ ವಾಫಣೆ ರೈಸೋ ಜಂಹೋರಿ ಆರುತ್ತೆ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಮೆಸದಿ ಮೇವಗುತ್ತು ಕೊರಿಯದನೆ ರೈಸೋ ಜಂಹೋರಿಯ ಕ್ಯಾಂಪ್ ಸೈಟ್ ಬಲ್ಲವಾದೆ ಅದಲ್ ಮೇವಗುತ್ತು ಮಿ ಹೊರಿ ಹಮ ಕ್ಯಾಂಪ್ ಸೈಟ್ ಕೆ ಮಿ ರಿಸೆಪ್ಷನ್ ಸರಹದ್ದು ಗಮಿಗೆ ಇತುರಂಗ ಹಮ ಕ್ಯಾಂಪಿಂಡ ಮಿ ಬೇಣುವ ಏರಿಯಾ ತಕ ಅದೆ ಹಮ ಫಾಹಣೆ ಆದೆ ಮಿಸ್ ಮಿ ಬೇಣುವ ಕ್ಲಾಸ್ ತಂಗ್ ಹಿಂಗೊಮ ಆದೆ ಹಮ ಕೇಂದು ಮಿ ಕಂಕಂ ಕೊರವೇಗೋ ತಮ್ಮಿ ಸರಹದ್ದು ಹಮ ಫೆಸಿರಿತ ತರಗೆ ಕೊರೆ ಫವಾಕಂ ಫಾಹಗ ಕೊಲ್ಲಂ ಅದೆ ಹಮ ಮಿ ವರಂ ಏಕಶೀಗೆಂ ವಾ ಜಾಗ ಎಕ್ ತರಗೆ ಕೊರೆ ಫಾ ಸರಹದ್ದು ಗತಕ ವಜೇರ್ಗ ವಾಕ್ಫುಲ್ ಗಮನೆ ಫಾ ಕೊರೆ ಪಾಫ ಅದಲ್ಮೆಂ ಮಿ ಹಸಾಬಂ ಹಮ ಮಿ ವಕ್ಫೆನೆ ಅಲ್ಮೆಂ ಮಿ ಗೆನಸ್ತೆನೆ ಬೇಫ್ನಾ ಹಮ ಕ್ಯಾಂಪ್ ಸೈಟ್ ಹೊಡು ಮಟಕ ಮೆ ಬೇವೆ ರಸ್ಮಿಯಾತ್ ವಗತು ಕ್ರಾಸ್ ರೋಡ್ ಗೆನಸ್ತೆಂ ಹಮ ಮಿ ಇವೆಂಟ್ ನಿಮ್ಮಾಲ ಮಿ ಹಸಾಬಂ ವಕ್ಫೆಲಾನ ವರ ಪಾಜರ ಗತಕ ಲಕೆಂದೆಂ ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಂ